Okay, hai, selamat datang ke live Tiff kali ini dan hari ini Tiff bersama dengan Tuan Daniel dari Mukah. Jauh perjalanan dari Mukah dan kami hari ini ingin, bukan kami lah, Tiff ingin bertanya ke pengalaman Tuan Daniel sepanjang dia berurusan dengan Tiff. Jom. Saritu aku enggau Tuan Daniel beria ari Mukah nyadi kita ka bekelala enggau iya dulu nanya nama ari ni asal uhh tuan. Hai selamat pagi aku Daniel anak Beria ari Rumah Garit Batu 15 Jalai Selangau Mukah asal ku Iban uhh nya aja. Okey nyadi uhh tuan aku ka nanya ne sebedau tu nama nama ngasuh ne milih Isuzu sebagai kereta pertama four wheel kita sebilik. Aku minat kereta Isuzu laban bala kami sebilik baka bala madik ku pen ibu ku semua sik Isuzu. Kan nuan first bulih ke Thailand tau ne kita sebilik. Oh. Okey nyadi uhh udah ne meda kereta tu nyata tadi kan sebedau tu meda ba Facebook meda ba uhh WhatsApp meda ba gambar aja. Udah ne meda iya endar ke ni asai ati tadi. Aku berasai gaga. Baka ke bula ah. Asai ke bula asai. Asai ke enda pechaya bulih tai besai baka tu. Ya ya ya. Asai ke tai nya asai ke mimpi. Nyadi sepanjai kitai tua ke dah berurusan tu seranya tuan keni uhh proses urusan uhh loan tua sepanjai uhh tua ngadu ke bisi uhh mungkin ulih cherita ngagai bala kitai ke bedau nemu keni chara iya deh. Uhh. Ya ti meh mula seranya berasai pedih mimit laban meh penanggul tapi nunu kitai puji Tuhan lah. Utai nya bejalai enggau lanchar taja pan bisi sekat-sekat mimit ketegal covid. Ya lah, nadai tegal lain diatu. Ya ya. Okey, nyadi nama pesan ne ngagai bala kitai ke ba ba Facebook dia tuan iya ke ka bulih Isuzu uhh bisi pesan nama-nama ne ngagai bala kitai dia. Uhh nitihka selera ari empu enti ka milih Isuzu ba aku ulih lah Isuzu lebih ekonomi agi. Bejalai ka Udah tebak enggau Isuzu lah nah. Hmm. Okey nyadi arap ke kali kedua singa cab ga neh tuan. Ya ya target. Okey nyadi kami ari Isuzu ngucapkan tahniah ngagai kita sebilik enggau uhh bini nuan. Uhh arap ke Isuzu tu ulih meri berkat meri rezeki ngagai kita sebilik lah. Okey thank you bye bye.